Incwadi kaYona isahluko sesine iyafundeka. Kwaba kubi kuYona kakhulu, wavutha ngumsindo. Wathandaza kuYehova wathi, "Camagu Yehova, labe lingelilo na ilizwi lam eli, ndisesemhlabeni wakowethu? Ngenxa yoko ndaphanga ngokubalekela eTharshishi, ngokuba ndisazi ukuba unguThixo obabalayo, onemfesane, ozeka kade umsindo, onenceba enkulu, ozohlwayayo ngenxa yobubi. Ke ngoko, Yehova, sewuthabatha umphefumlo wam kum, kuba ukufa kum kulungile kunokuba ndidle ubomi." Wathi uYehova, "Uyalungisa na ukuthi oku uvuthe ngumsindo?" Waphuma ke uYona kuwo umzi, wahlala ngasempumalanga kuwo umzi, wazenzela khona umnquba. Wahlala ngaphantsi kwawo emthunzini ukuze ade abone ukuba uya kutheka nina kuwo umzi. UYehova uThixo wamisela umhlamvuthwa, waphuma wanyuka waba phezulu koYona, ukuba abe ngumthunzi entlokweni yakhe, amhlangule ebubini bakhe. Wawuvuyela uYona umhlamvuthwa lowo, wawuvuyela kakhulu. UThixo wamisela intlava, ukuthi xhephu kokusa ngengomso, yabetha umhlamvuthwa lowo woma. Kwathi ekuphumeni kwelanga uThixo wamisela ulophu lwasempumalanga. Ilanga labetha kuYona entloko, wawa isiduli. Wawucelela ukufa umphefumlo wakhe, wathi, "Kulungile ukufa kum kunokuba ndidle ubomi." Wathi uThixo kuYona, "Uyalungisa na ukuthi oku uvuthe ngumsindo ngenxa yomhlamvuthwa?" Wathi, "Ndiyalungisa ukuthi ndivuthe ngumsindo kude kuse ekufeni." Wathi uThixo, "Wena unenceba ngomhlamvuthwa, ongabulelikanga ngawo, ongawuhlumisanga, ukhule ngobusuku, wadaka ngobusuku. Ndingabi nanceba na ke mna ngenxa yeNiniva, lo mzi umkhulu, unabantu abangaphezulu kwi120,000, abangakwaziyo ukunene kwabo kwikhohlo labo, kwanempahla enkulu eninzi.